Donc, bismillah ala barakatillah. Aujourd'hui, on va essayer de cette vidéo de faire la correction de l'examen national sciences maths, baccalauréat بطبيعة الحال, sciences maths A et B. Ok? La solution, on va la solution de problème ديال l'analyse. Donc, هنا بطبيعة الحال هادشي ديال 2019. Ok? 2019, session de rattrapage. استدراكية. Donc, le problème, l'exercice 4, elle a 10 points. On considère la fonction g définie sur l'intervalle i moins 1 plus l'infini ouvert par g de x égale 1 plus x carré moins 2x facteur 1 plus x ln de 1 plus x. Première question, A, montrer que la limite de x quand x tend vers 1 plus de g de x égale à 2. Donc, هذه سهلة عليها 0.25 غير باش كيتفاداو كاين المشكل الصفر. Donc, on a la limite de g de x quand x tend vers 1 plus égale limite quand x tend vers 1 plus. On remplace, on a g de x c'est 1 plus x carré moins 2 facteur x plus 1 ln de 1 plus x. Ça fait, je vais remplacer ici. هنا بلا ما تحتاج انا دير حتى شي حاجه، انا غير غتعوض ما كاينش مشكل. دونك غتعطينا هي 1 plus 1 à la puissance 2 moins 2 facteur 1 plus 1 ln de 1 plus 1. Donc هذه غتعطينا 2 moins 4. Ça fait حيتاش 1 plus 1 شحال هي 2. 1 plus 1 هي 2. Donc 2 fois 2 4 ln de 2. هذه هي la limite pour quand x tend vers 1 plus. Deuxième question B, on a calculer la limite de g de x quand x tend vers plus l'infini. Ou bien montrer que limite quand x tend vers plus l'infini de g de x égale à moins l'infini. D'accord. On a limite quand x tend vers plus l'infini de g de x égale la limite quand x tend vers plus l'infini. Je n'ai g de x à remplacer, il y a 1 plus x carré moins 2 facteur x plus 1 ln de 1 plus x. هنا إلا مشينا زعما نبغيو نحسبوها مباشرة، هذه كتعطينا لا ليميت ديالها بليس لانفيني، هذه إلا كتعطينا بليس لانفيني ولكن مع هاد الموان غتعطينا موان لانفيني. بليس لانفيني موان لانفيني راه فورم انديتيرميني. دونك شنو غنمشي ندير؟ هنا جو ميكسكوز، هنا كاينة جوج اكس، حتى هنا راني نسيت، كاينة جو بونس هنا لا فونكسيون هنا فيها جوج اكس. دونك غتكون عندي هنا حتى هنا خصني نزيد 2 اكس وهنا 2 اكس. اوكي ها هي، كنعتذر راني نسيت نكتبها، راني نسيت. دونك ايغال لا ليميت quand x tend vers plus l'infini, je vais factoriser ici donc par x plus x facteur x plus 1. دونك ملي غنعمل هنا ما كاينش هاد لا x facteur x plus 1، دونك غتعطيني هي 1 plus x carré sur x facteur x plus 1, ok, moins 2. هنا ملي غنفاكتوريزي ب x facteur x plus 1 شنو غيبقى لي؟ غتبقى لي 2 ln de 1 plus x. مزيان. دونك خصني باش نعرف لا ليميت ديال هادي، خصني نعرف لا ليميت ديال هادي شحال ولا ليميت ديال هادي شحال. اوكي. On a la limite quand x tend vers plus l'infini ديال 1 plus x شحال هي؟
هذه راها plus l'infini. Donc, limite de ln de 1 plus x quand x tend vers plus l'infini égale à plus l'infini. صافي هنا قلنا هاد الليميت بون بغيتو تزيدو الليميت ديال ln de x quand x tend vers plus l'infini زيدوه d'où limite de moins 2 ln de 1 plus x quand x tend vers plus l'infini. دونك هنا إلا كانت هذه الليميت ديالها بليس لانفيني دونك ملي ضربنا في موان 2 غتولي هي موان لانفيني. دونك هي هذه عندها موان لانفيني. اوكي مزيان. عاود شنو عندنا؟ دونك ها الأولى عاود ليميت quand x tend vers plus l'infini. On a limite quand x tend vers plus l'infini ديال 1 plus x carré sur x facteur 1 plus x égale هي la limite quand x tend vers plus l'infini ديال 1 plus x carré. اوكي هذه غتكون هي x plus x carré égale هنا اش غتكون هي الليميت دونك هنا كناخدو اللي عنده اكبر بويسونس صافي دونك هي اكس كاري بحال عندنا بولينوم على بولينوم دونك هي اكس كاري سور اكس كاري ايكال 1 صافي هي لا ليميت اكس كاري سور اكس كاري ايكال 1 دو ليميت دونك لا ليميت ديال هادشي هذا كامل اللي كاين هنايا اش غيكون ليميت quand x tend vers plus l'infini de 1 plus x carré sur x facteur x plus 1 moins 2 ln de x plus 1 هادي شنو قلنا موان لانفيني وهادي 1 دونك هادشي كامل غيعطيك موان لانفيني. اوكي دونك ها هو هادشي هذا موان لانفيني مزيان ولكن مازالنا هادي خصنا حتى هادي نعرفو شحال لا ليميت ديالها. On a limite de x facteur x plus 1 quand x tend vers plus l'infini هي plus l'infini حيتاش هادي plus l'infini و x plus l'infini plus l'infini fois plus l'infini c'est plus l'infini d'où la limite donc d'où la limite de x facteur x plus 1 ok هادشي هذا كامل facteur 1 plus x carré sur x facteur x plus 1 moins 2 ln de x plus 1 égale donc شوف هادي شحال لقيناها هادي x 1 plus x carré وهادي لقيناها ها هي موان لانفيني وهادي شحال هي بليس لانفيني دونك هادشي هذا كامل غيعطينا موان لانفيني. دونك لا ليميت دو g de x quand x tend vers plus l'infini égale à moins l'infini حيتاش هادي هي لا ليميت ديال g de x صافي. دونك هادي لا كيسيون بي. من بعد غندوزو لا دوزيام كيسيون. Deuxième question, montrer que G est dérivable. Montrer que G est dérivable sur I et que quel que soit X appartient à I. Regardez la question, quel que soit X appartient à I, G'
g' de x égale moins 2 facteur 1 plus 2x ln de 1 plus x. Ok. Donc شوف هنا ما تمشيوش تحسبوا لا ديريفي مباشره حتى تمونطريو باللي لا فونكسيون ديالنا ديريفابل. اوكي حتى تمونطريو باللي لا فونكسيون ديريفابل. شوف هنا باش نمونطريو لا ديريفابيليتي غنكونوا شويه هنا ستريكت في التصحيح صافي غنكون شويه قاصح هنا في الجواب باش يكون داكشي ناضي مقاد ما تبقاش تسقل دوك هادي وهادي. دونك غندير هنا واحد رابيل اللي غنخدم رابيل. Donc, je vais dire, si f est dérivable, c'est une fonction f. Donc, c'est f est dérivable sur i. Ok, sur un intervalle i. Et g, ça va? Bon, باش ما تخلطنيناش مع هاد الجي هادي غنسميوها اي h dérivable sur f de i. Ok, f de i. Alors, h rond f dérivable sur i. Dérivable sur i. ومن بعد كنحسبوا المهم هذه غير بالنسبه لا ديريفابيليتي. اوكي هذا واحد الرابيل غنحتاجو. نتوما راه ما تكتبوش هذا الشيء هذا نهار تصحيح. دونك اش غندير انا دونك هاد رابيل ندير هكا باش حيتاش هذا راه ما داخلش في الجواب هذا غير شنو ممكن تحتاج. دونك باش نمونطري بلي هادي في راه لا فونكسيون جي ديريفابل خصني نمونطري هادي ديريفابل وهادي ديريفابل وهادي ديريفابل صافي. و البرودوي ديال دو فونكسيون ديريفابل سور ان انترفال اي راه ديريفابل وحنا غاديين. اوكي دونك اش غندير اون بوز غير باش اون بوز اف بلا المهم اون بوز اف f de x égale x plus 1 غير باش نطابقوا هاد الشيء هذا مع هاد الشيء هذا اللي كاين. دونك عندنا هنا x plus 1 اي غنبدا خصني نمونطري بلي الالن راها ديريفابل اي h de x h de x égale ln x صافي. هنا بشرط هنا غناخد x appartient i i ديالي هذا صافي وهنا x appartient l'intervalle 0 plus l'infini صافي. دونك on a la fonction f qui a pour tout x de x plus 1 هادي سهلة هادي راه ديريفابل سور ار كاملة. حنا بغينا غير على هاد اي هذا ها هو ديريفابل سور لانترفال اي اللي هو موان 1 بلس لانفيني. اوكي غنشوفو دابا واش اش ديريفابل سور اف دو اي. اي شنو هو اف ديال اي ليماج ديال اف ديال اي شنو هو 0 بلس لانفيني صافي هو 0 بلس لانفيني. علاش حيتاش الا كانت اكس appartient à l'intervalle moins 1 plus l'infini x plus 1 غتكون appartient à moins 1 plus l'infini. Et nous savons que la fonction ln sera dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini. Nous savons que fonction h qui a pour tout x ln de x dérivable sur 0 plus
l'infini. Donc هنا راه شنو مخدم؟ هنا راه مخدم la dérivabilité ديال composition de deux fonctions صافي ولا ديال les fonctions المهم. Donc la fonction شنو هي h rongé؟ h rongé هي ln de 1 plus x est dérivable sur اش من انترفال اي وهذا الاي هذا شنو هو اللي راه اف ديريفابل عليه اللي هو هنا في هذه الحاله هو موان 1 بلس انفيني دونك ln de 1 plus x est dérivable sur l'intervalle i اللي هو موان 1 plus l'infini. Et puisque les fonctions x عندها 2x et x عندها x plus 1 et pour tout x on a 1 plus x carré هادو sont dérivables هادو راه dérivable على r ولكن حنا ناخدو غير هاد الانترفال هذا sont dérivables sur i alors هنا les opérations sur les fonctions dérivables صافي متفقين donc alors g اللي عندها pour tout x on a 1 plus x carré moins 2x facteur 1 plus x ln de 1 plus x شنو عندنا هذه dérivable 1 plus x dérivable donc produit de deux fonctions dérivables et dérivables sur le même intervalle هذه dérivable net حتى هي net dérivable 1 plus x carré dérivable على i donc هنا عاوتاني la somme ديال deux fonctions dérivables sur i dérivable sur i donc هاد la fonction est dérivable sur i donc احنا مونطرينا لا ديريفابيليتي شنو مازال خاصنا نحسبو جي بريم دونك باش نحسب جي بريم سوا x appartient à i اللي هو moins 1 plus l'infini هو moins 1 plus l'infini on a g prime de x هي هاد الشيء هذا كامل بريم دونك هي 1 plus x carré moins 2x facteur 1 plus x ln de 1 plus x كلشي بريم égal donc هي 1 plus x carré prime ok moins 2 x facteur 1 plus x facteur ln de 1 plus x prime ça fait donc égal شنو هي la dérivée de 1 plus x carré donc la dérivée de 1 هي 0 la dérivée ديال 2x carré c'est 2x مزيان moins 2 شنو هي la dérivée ديال u fois v prime هي u prime v plus uv prime ok donc par exemple غناخد هذه هي u هذه هي v donc غتكون عندي هنا x facteur 1 plus x prime كاملة fois ln de 1 plus x plus x عاوتاني plus x facteur 1 plus x fois ln de 1 plus x prime égal à 2x غتبقى moins 2 شنو هي لا ديريفابيليتي عاوتاني دي x فاكتور 1 بلس المهم هذه ممكن تنشرها ولا شي حاجه هذه مباشره غنحسبها حيت اش الا نشرتها غتعطيني x كاري بلس x صافي ولا ديريفي دي x كاري هي 2x اوكي
Donc, à ce qu'on ait, il y a 2x plus x. Ça fait facteur ln de 1 plus x. كما قلت لكم انا هذه ممكن تنشرها هذه x فاكتور 1 بلس x هي x كاري بلس x ولا ديريفيت x كاري هي 2x ولا ديريفيت x هي 1 جو ميكسكوز اوكي اولا سينون بغيتي ديرها حتى هي على شكل برودوي غدير هذه بريم هي 1 فوا 1 بلس x غتعطينا 1 بلس x هذه فوا هذه بريم غتعطي 1 دونك 1 بلس x بلس x دونك غتعطينا هي 1 بلس 2x بلس x فاكتور 1 بلس x وشنو هي لا ديريفي ديال لوغ ln دو u دو x بريم هي هنا كلشي بريم هي u بريم دو x sur u de x صافي كي جو لو رول دو u de x سي 1 بلس x دونك غتعطينا هنا فوا 1 بلس x بريم sur 1 بلس x égal هي 2x ok moins 2 facteur donc ما نساوش فين باغيين نوصلو 2x plus 1 ln ديال 1 plus x هنا غنسامبليفي ب 1 plus x صافي شنو هي لا ديريفي د 1 plus x شنو هي لا ديريفي د 1 plus x لا ديريفي د 1 plus x لا ديريفي دو 1 سي 0 لا ديريفي دو x هي 1 دونك غتجيني 1 فوا x حيتاش غتبقى لي هنا غير x غنكون سامبليفيت بهادو غتبقى لي بلس x égal هي 2x moins 2 في x دونك هي moins 2x جيسبر ما نكونش غلطت هنا في الكالكول نشوف واش غادي مزيان دونك moins 2 عاوتاني في هاد الشيء هذا كامل moins 2 facteur 2x plus 1 ln de 1 plus x 2x moins 2x هي 0 وغتبقى لنا هنا في التالي هي moins 2 facteur 2x plus 1 ln de 1 plus x d'où quel que soit x حيتاش هنا بدينا ب x كاين في i donc quel que soit x appartient à i g' de x égale moins 2 facteur 2x plus 1 ln de 1 plus x. Ok. On deuxième la troisième question. Question A. مهم عطاونا شوف عطاونا هنا on donne le tableau de variation de G. Ah ouais, le tableau de variation de G. Mais moins 1 jusqu'à plus l'infini. La fonction décroissante de l'intervalle moins 1 demi, croissante de l'intervalle moins 1 demi 0 et décroissante 0 plus l'infini. Première question, montrer qu'il existe un réel positif, strictement positif. Montrer qu'il existe un réel strictement positif alpha tel que un réel strictement positif alpha unique. هنا unique يعني كاين غير واحد unique tel que g de alpha égale 0. دونك انا اش كنستعملو كنخدمو التيوريم دي فالور انترميديير يعني هاد الجمله شنو معناتها يعني ليكواسيون g de x égale à 0 admet une solution unique هاد الجمله هادي معناتها بحال كيقول لك montrer que g de x l'équation g de x égale à 0 admet une solution unique, une solution unique alpha dans شنو هو réel strictement positif يعني dans l'intervalle 0 plus l'infini ouvert
صافي يعني الفا كاين في 0 بلس لانفيني اوفير. دونك هنا فاش غنفكر في التيوريم دي فالور انترميديير. اش كيقول لي التيوريم دي فالور انترميديير؟ المهم كاين الا بينت واحد لا فونكسيون مثلا اف كونتينيو على واحد لانترفال سور اي، الا كانت عندي مثلا واحد مثلا هنايا غنشوف ليماج د زيرو ولا اللي المهم ليماج د زيرو ولا، اذا هنا غندوي غير بالاعداد اف دو ا. بون هاد لانترفال مثلا الا كان ا بي، اف دو ا فوا اف دو بي نيجاتيف. صافي. وشنو عاوتاني اخر؟ خص لا فونكسيون تكون ستريكتومون مونوتون، ستريكتومون مونوتون. يعني شنو معناتها مونوتون؟ يعني غتكون ستريكتومون اما ستريكتومون كرواسونت ولا ديكرواسونت سور اي. Alors, il existe, alors l'équation f de x égale à 0 admet une solution unique. هذا التhéorème des valeurs intermédiaires. Donc انا غنحاول نمشي خصني نشوفها. دونك شنو كنا بينا راه فونكسيون ديريفابل. دونك مادام راها ديريفابل دونك راها كونتينيو. puisque خصني نشوف puisque g est dérivable sur i, alors il est continu sur i. L'intervalle ديالنا ما نساوش دائما هو moins 1 plus l'infini. En particulier continu sur l'intervalle 0 plus l'infini. Ah ouais, il y a la continuité. De plus, d'après le tableau de variation, je vois là, Smitho, la fonction ديالنا le tableau de variation 0 plus l'infini, qui est strictement décroissante. D'après le tableau de variation, G est strictement décroissante, strictement décroissante sur l'intervalle i. لا ماشي l'intervalle i, je m'excuse, 0 plus l'infini. Et ها هي لا مونوتوني. دونك شنو مازالنا اي عاوتاني شنو بون اف زيرو ماشي اف زيرو. دونك شنو هي جي جي زيرو؟ شنو هي جي زيرو من الطابلو؟ شحال عندنا جي زيرو؟ ها هو من الطابلو دو فارياسيون ليماج ديال زيرو 1. G de 0 est 1. Et limite, la limite de g de x quand x tend vers plus l'infini. ملي كيكونوا عندنا هنا في بلس لانفيني في لي بور ممكن نخدموها بلا ليميت. شحال هنا من طا عطاتنا موال لانفيني. دونك الا درنا ايكال موال الا درنا البرودوي هادي فهادي غتكون انفيريور ستريكتومون زيرو. دونك d'après le théorème des valeurs intermédiaires, l'équation g de x égale à 0 admet une solution unique alpha dans 0 plus l'infini ouvert.
اوكي مزيان. ها حنا جاوبنا على لاكي ولا الا بغينا نترجموها باش نجاوبو اوترومون دي، باش نجاوبو لهم على هاد السؤال نيت كيما مطروح. اوترومون دي، autrement dit, il existe un unique réel alpha strictement positif, strictement positif, tel que G de alpha égale à 0. Ok. من بعد à démontrer la dernière question B قالوا لنا l'avant-dernière B في البارتي 1 بطبيعة الحال vérifier que alpha est inférieur strictement à 1, on donne ln de 2 égale 0,7. Presque 0,7. وما عطاونا هنا. دونك شنو غندير؟ غنمشي بلابسورد مثلا supposons que alpha est supérieur ou égal à 1. Absurde. يعني خصني ندير supposer la barre ديال هاد proposition. Donc supposons que alpha supérieur ou égal à 1 puisque يعني اش معنات alpha supérieur ou égal à 1 يعني alpha راه كاين هنايا صافي بحال ها الزيرو هنايا الان ها هو دونك alpha يكون في شي بلاصه هنا. Supposons que alpha supérieur ou égal à 1 on a G est strictement décroissante sur هنا sur 0 plus l'infini ناخدو 0 plus l'infini كاملة حنا ناخدو غير 1 plus l'infini sur 1 plus l'infini. دونك غتولي عندي هنا الا كانت ديكرواسونت شنو كنعرف غتولي عندنا جي د الفا مالها غتكون جي د الفا inférieur ou égal à G de 1. Et غنمشيو نحسبو G de 1 égal نحسبو G de 1 بهادي دونك غتكون جو بونس راه المهم 1 plus 1 carré moins 2 fois 1 فين ما شفت x هنا غنعوضو بال 1 وصافي moins 2 fois 1 facteur 1 plus 1 ln de 1 plus 1. Donc إلا حسبتي هذه هي جوج 1 plus 1 هي 2 donc هي moins 4 ln de 2. Or شحال سميتو قالوا لنا ln de 2 شحال هي؟ Or ln de 2 presque يعني تقريبا égal 0,7. دونك اش غتولي عندي هنا هادي 2 moins 4 ln de 2 غتكون تقريبا كتساوي 4 في 0.7 دونك غتعطيك هي 2.8 صافي دونك هي غتعطينا بريسك moins 0,8 moins 0,8 اي جي دو الفا شحال كتساوي جي د الفا راه كنا بينا جي د الفا هي 0 دو اش غيولي عندي دابا غنرومبلاسي هنايا اش غتكون عندي جي د الفا هي 0 inférieur ou égal moins 0,8 واش هادي ممكن؟ لا ce qui est impossible ولا absurde دونك ليبوتيز اللي انطلقنا منها غلطة دونك خص الفا يكون inférieur strictement à 1 صافي
En deux autres, la question, la dernière question, la première partie, la question c'est, on déduire que quel que soit x. On déduire que quel que soit x, donc quel que soit x appartient à l'intervalle moins 1 alpha, g de x est supérieur strictement à 0, ça fait, et quel que soit x appartient à alpha plus l'infini, g de x inférieur strictement à 0. غنمشي وحده بوحده. غنمشي مع هذه هي الاولى. دونك شنو هو دونك الفا فين كاين؟ يعني مثلا نحاول الا كان هنا الان الفا كاين صغر من الان، دونك كاين ما بين الزيرو والان. دونك ما بين الزيرو والان، لاحظ بعد هنا في الانترفال موان زان زيرو، هادي دون d'après le tableau de variation, d'après le tableau de variation, d'après le tableau de variation, on a 5 sur 4 moins ln de 2 est une valeur minimale de g. هذه c'est une valeur minimale de g ولكن على اش من انترفال؟ غير من moins 1 ل 0 de g sur l'intervalle moins 1 0. C'est-à-dire que il a quel que soit x appartient à l'intervalle moins 1 0, عندنا g de x supérieur ou égal 5 sur 4 moins ln de 2 sur 2. Et puisque puisque 5 sur 4 moins ln de 2 sur 2 supérieur strictement à 0, alors quel que soit x appartient à l'intervalle moins 1 0, g de x اسكون supérieur strictement à 0. علاش؟ حيتاش هادي كبر من الان، ln de 2 راه presque 0,5 sur 2، دونك هادي صغر من الان، ماشي صغر supérieur strictement à 0. دونك ها هو في الانترفال moins 1 0. Et donc عاوتاني si x ولا soit x soit، حيتاش دابا هاد الانترفال هذا moins 1 الفا قسمتو على جوج، قسمتو على moins 1 0 ومن بعد 0 الفا هنا صافي. soit x appartient à l'intervalle 0 alpha، ولكن هنا طلبوا لنا الفا اوفير، دونك x مالو inférieur strictement à alpha. Or كي دايره لا فونكسيون هنا 0 الفا، كي دايره هنا راه لا فونكسيون décroissante، اوكي. Or puisque g est décroissante décroissante strictement sur 0 alpha, alors g de x supérieur strictement à g de alpha. و g de alpha شنو هي 0. D'où quel que soit x appartient à l'intervalle 0 alpha حتى هي عندنا g de x supérieur strictement à 0.
Donc, من هذا الريزولتا وهذا الريزولتا d'après étoile et on conclut que شنو هو هذا الانترفال اذا شنو لقينا في moins 1 0 supérieur strictement au 0 alpha supérieur strictement quel que soit x appartient à moins 1 alpha g de x supérieur strictement à 0 احنا بينا هادي شنو مازال لينا هادي شنو غندير دونك الثانيه هادي soit x appartient à l'intervalle alpha plus l'infini. دائما في هذا الانترفال alpha plus l'infini. L'intervalle alpha plus l'infini شنو هو؟ alpha راه غتكون هنايا كي دايره لا فونكسيون جي strictement décroissante. Donc بعدا عندي هنا x مالو x supérieur strictement à alpha. Or g est strictement décroissante sur alpha, l'intervalle alpha plus l'infini. Donc غتولي عندنا g de x inférieur strictement à g de alpha. Donc g de x inférieur strictement à g de alpha qui est égal à 0. D'où quel que soit x appartient à l'intervalle alpha plus l'infini, عندنا g de x est inférieur strictement à 0. وهنا كنكونوا سالينا لا بروميير بارتي. عاود غندير لكم غنحاول نقسمها ندير لا دوزيام بارتي في الفيديو الاخر.